Membru Parlamentu Nasionál husu ba Sentru Nasionál Lojístika atu rezolve lalais problema estok foos-tuan ne'ebé presu iha merkadoria. Tuir deputadu bankada CNRT, Patrocínio Fernandes katak presu foos kontinua sa'e iha merkadoria, ne'e foos stok tuan, no hanesan bankada governu, nia husu governu, liuliu CLN, atu halo intervensaun lalais ba presu foos iha merkadu. Ha'u liuliu, ko'alia liu maka kona-ba foos. Informasaun sira tama, mezmu ita hanoin katak orsamentu retifikativu, ita konsege introdús artigu sira hamenus taxa. Maibé folin foos kontinua sa'e, no abril tan sa'e maka'as liu, iha área sira munisípiu no mós iha área rurál. Iha fatin balu foos konsege sa'e to'o 20 dólar. Ida-ne'e susar tebetebes ba ita-nia populasaun sira-nia podér de kompra. Ne'ebé ha'u hanoin, ita komprende talvés tanba impaktu hosi taxa ne'ebé sa'e ne'e, iha tempu ne'ebá ita seidauk bele sente, iha Janeiru, Fevereiru, Marsu, Abril, Maiu, tanba loja sira nafatin sei iha estok ida tuan. I agora ita foin sente ida-ne'e tanba estok foun ne'ebé bazeia ida-ne'e. Entaun, foos nia folin foin sa'e, ita sasán nesesidade bázika sira-nia folin foin sa'e, ita foin ne'ebá. Tanba ita-nia emprezáriu sira seidauk konsege bele hatama sasán bazeia ba mudansa ne'ebé ita halo iha orsamentu retifikativu. Entaun, nu'udar bankada governu, ha'u hanoin iha situasaun ida hanesan ne'e. Ita iha orsamentu alokasaun para governu. Ha'u hanoin se bele karik governu haree took alternativa ruma, halo lalais intervensaun ida ba merkadu. Liuliu foos, ita iha CLN, se bele CLN halo lalais intervensaun ida ba merkadu para tempu ida lalais ida-ne'e bele fó biban ba ita-nia populasaun sira, liuliu ba foos ne'e importante. Tuir informasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post asesu iha kanál STL News katak, mezmu ke CLN hanesan instituisaun Estadu ida, maibé nia mós tenke hein desizaun husi governu mak foin bele halo intervensaun ba presu foos iha merkadu. Antes ne'e CLN halo ona audiénsia ho Ministra Finansas, Ministru Agrikultura, inklui AIFAESA, hodi buka solusaun kona-ba problema presu foos iha merkadu ne'ebé kontinua sa'e maka'as no CLN rasik hein orientasaun husi superiór sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.